Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, syukur maraja ritu ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena tuloni maneng. Alhamdulillah, di subuh hari ini pada engkaki ritu hadere ri lalenna masijitta untuk papole ritu siaregana amala madeceng, ya, insyaallah mancaji tu laleng atau pada salama ri lino, makkotoparo mobo matti ri semunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama sukku manennungeng massa ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tu malebbi engka hadir, insyaallah di subuh hari ini, engka ritu melo ibaca, iya melo ibahas, ya gurui, iyanaritu ritujunna persoalanna jenne'e. Ya, asenna, cemmewe. Ya, wudu kan sudah selesai. Ya. Jadi, iyaro cemme, engka ritella cemme biasa, engka to ritella cemme wajib. Ya. Yang kita akan bahas adalah cemme wajib. Ya. Makkedai anre guru talenna kitta'e, wal ghuslu syar'an, na iya sengnge cemme menurut agama, huwa jriyanul ma'i ala jamil badani ma'an niyati. Ya. Iyanaritu ifallebbanginna uwai lanro aleta nasibawai niat. Nah, jadi engka patu niatna. Jadi namui bolo maneng lanro aleta, tapi de to mannia, nah, iricaki bami ase, ipicaki mi lanro asenna, de to dio. Ya. Ya, terutama ko dio wajib, harus ki mannia. Ya. Kemudian iyaro cemmewe, cemme wajie ritu isareakengngi, ya, sarekkoammengngi ipapole untuk mappepaccing. Ya. Jadi iyaro cemmewe termasuk appepaccingeng. Ya, jadi tania bawa jenne, termasuk cemmewe itu ifake untuk mappepaccing. Dan ini terdapat di dalam Al-Quran ataupun dalam hadis, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Iyaro Puang Allah Ta'ala napuji ladde'i ritu tau tobae nennia tau simata mappepaccingngi. Jadi, ko engka tau ti najagai iyaro apaccingenna, itu orang yang dicintai oleh Allah. Ya. Jadi, ko termasuk ya ko mappepaccing-paccikki ko sideppe bola, ya, ko lalenna bolata, itu disenangi oleh Allah. Ya, jadi, termasuk ipaccingi aleta pole ri haddeseka marajai, ya. Kemudian ilalenna Quran, senna haddesae makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Haqqun ala kulli muslimin ayyaktasila fi kulli sab'ati ayyami yauman." Ya. Wajib tu sesena sellengnge dio tungke-tungke tappitungngsso, mesti wajib dio. Jadi wajib itu dio dalam satu minggu itu, 7 hari itu, ya, harus ki dio minimal satu kali. Ya. Yaghsilu fihi ra'sa wa jasadahu. Nabissai ritu ulunna, makkotopa sininna lanro alena. Nah. Jadi ero minimal dio tauwe siseng siminggu. Minimal. Ya. Nah, tapi ini alhamdulillah, ya, dene kasi siminggu. Ya, tungke esso. Malah biasa tabbikka dua dio sisso. Ya. Dio ele sibawa dio, iyami ko dio wajib kadua sisso, mana tu? Kencang-kencang. Ya. Tapi, ya, engka metero, ya, magala, ya, ya, ring agalaka ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Ya. Kemudian seterusnya, iya pepaccingi termasuk tanre itu engkana teppe ibolai. Ya, an-nazafatu minal iman. Iyaro appepaccingi termasuk bagian daripada teppe tau sesena tu Puang Allah Ta'ala. Ya, kato haddese makkeda, "At-tahuru syatrul iman." Anaiya appepaccingi saisa ritu pole yasengnge teppe. Ya, bettuanna ko engka tau tinapaccingi lanro alena, berarti orang itu adalah orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian seterusnya, mujibatul ghusli. Anu nassabari ritu nawajib cemme tauwe. Nah, itu yang perlu kita pahami juga. Makkeda aga saba'na ero nawajib cemme. Ya, wajib ki dio. Ya, aga passabareng. Ya. Jadi, yang pertama nasanre gurutta koe saba'na na to dio, dio wajib, iyanatu al-haidu. Nassabari haid i tauwe. Ya. Tentu ye haid e khusus ri sesena makkunrai. Pa degaga orane maddara uleng puleng. Ya, namun ero engka biasa engkalinga makkeda, iyatu naseng narekko degaga tauwe selessurenna makkunrai, mammessang-messang orane anakna, karena tu naseng ko tu matu haid seddi. Padahal degaga makkoro iye. Kalaupun ada yang terjadi, berarti itu bukan haid namanya, tapi penyakit. Lasami iyatu. Iya ko engka tau naseng alena orane naluru haid, nasai. Taniana haid iyatu, lasa tu perlu diparessa. Apa degaga orane maddara uleng puleng. Haid. Ya. Saba magi passabarenna naddara uleng puleng makkunraitta, itu kan, ya, ada yang siap untuk dibuahi, okko lanro alena, tapi belum dibuahi. Makanya itu terjadilah haid namanya. Ya. Ya. Nah, sini tu malebbi ki hadir. Jadi, khusus iye makkunrai. Degaga orane haid, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yas'alunaka 'anil mahidi." Pada natanaiki tu Muhammad tauwe tentang haid, ya. "Qul huwa adzan." Pudangngi makkeda iyaro haid e azan, macarepa. Anu macarepa. "Fa'tazilun nisaa fil mahidi," pada tabelaiwi tu makkunraiye ri wettu haidna, ri wettu maddara uleng pulenna. Bettuanna aja mupugau ero jama-jama seddero. Iya. "Wala taqrabuhunna hatta yatahurna." Aja lalo muaddepperiwi bettuanna mupugau ero jama-jama asselebenengetta hatta yatahurna. Gangka ritu mapaccinnapa. Nah, jadi mapaccippi nappa wedding. Ya. Fa iza tatahharna, narekko purani napaccingi lanro alena iyaro makkunraitta, fa'tuhunna. Tapoleini, ya, min haitsu amarakumullah, sesuai parentana itu Puang Allah Ta'ala. Jadi, sini to malebbi ki hadir, napannessangki Puang Allah Ta'ala makkeda, iyakko sementara haid makkunraitta, yarega baineta, de nawedding ipogau iyaro jama-jama seddie. Ya, ya poko sideppe maki tudang-tudang, de namarigaga. Sideppe maki leu-leu, de namarigaga. Ya. Nah, jadi yang dimaksud di sini aja muaddepperi, bettuanna aja mupogau iyaro jama-jamang asselebenengetta. Ye. Ketika makkunraita sementara haid. Aga engka mapaccinna. Ada ulama berbeda pendapat, makkeda yasengnge gangka mapaccinna, iyanaritu gangka selesainna haidna. Nah, iyako mappettuni ero haidna, weddinni. Tapi engka to makkeda de, purapi dio, purapi cemme wajib, nappa wedding ipogau iyaro jama-jamatta idi to sirbenengnge. Ya, tapi duang rupamu, ya, engka to makkeda asal mappisauni, namu de'pa napura dio, ya, engka to makkeda de, purapi cemme wajib nappa wedding. Nah, idi mani bana pole. Iya to kutu magega, ya. Ya. Iyanaro pertama riyola. Ya. Tapi iya makanja, iyaro kedua ero. Nah, bettuanna purapi mappipaccing cemme wajib makkunraita nappa ipapole jama-jamang iyaro. Ya. Kemudian seterusnya, iya tona tu nala tanra riolo tomatoa makkunraita, ya, riolo, yakko mapaccini pole dara uleng-pulenna, engka tu tanra, engka tanra nabbereng iyaro makkunrai riolo ero mai. Pekko bicarana, makkeda nataroi ritu pacci kanukunna. Nah. Nah, jadi ko nataroini pacci iyaro kanukunna makkunrai riolo ke lakkainna, mancajini tu tanra sesena lakkainna, makkeda mapaccinni ibu e. Nah, saba iyatu riolo, to mariolo-riolo e, masiri pau alena makkeda mapaccinna bapak. Iya bu makkukkoe matterbana poda makkeda ayah. Nah, paccinni. Nah, iya riolo masiri makkunrai riolo pau iya, iya makkukkoe de. Nasa ayah sudah siap, Pak. Ya, beda ya, beda makkukkoe ya. Sehingga itu riolo, iyakko engka makkunrai mappacci, berarti engka tu lakkainna. Riolo. Iya, ko makkukkoe de, nala gayami anak-anak. Ya, de'pa gaga lakkainna, mappaccini. Ya, nasaba nala gaya ko kanukunna. Ya. Ya, apa riolo, tania gaya, tanra. Tanra makkeda, oh, selesaini haidna beneku iye. Mappaccini, nataroni pacci limanna. Ya, itu ya. Jadi, iyaro haid e, Bapak Ibu, biasa paling sederhana itu 7 sampai 9 hari. Ya. Paling lama itu 15 hari. Nah, makanya itu narekko engka tau haid sampai 15 hari, itu haid itu. Nah, minimal sehari semalam. Ya, minimal sehari semalam. Ya. Nah, tapi yang biasanya 7 sampai 9 hari. Ya. Sehingga narekko engka ritu makkunraitta, sissomi napacci, ya, sisso sudah bersih itu. Ya. Nah, tapi sebaliknya narekko berlanjut sampai 15 hari, itu juga tetap haid namanya. Nah, cuma narekko naliwengi 15 essona, ya, misalnya tamani hari ke-16. Oh iya, hari ke-16 itu taniana haid asenna. Itu sudah penyakit. Wajibni cemme, wajibni massempajang. Nasengka mupa je massue, de marigaga. Itu hanya kotoran biasa. Nah, jadi asal purani cemme wajib, nangka mupa massu naliweng 15 essona, itu bukan lagi haid namanya. Darah biasa mani, carepa mani, ati bisse bawang mani, dena to dio. Ya. Nah, wajibni massempajang. Aja tosi na de nangka to massempajang. Magi tu nasetting kamu paje. Nasiulang ni. Nah, jadi, itu harus kita mandi wajib, iko makkoniro, apa, narapi wettu 15 essona. Itu. Ya, yang kedua, passabarenna itu naccame wajib tauwe an-nifasu. Nifas. Tentu juga ini adalah khusus makkunraie. Nasaba magi iyaro nifase, yaitu ad-damul khariju ba'dal wiladah. Darah yang keluar setelah melahirkan. Nah, degaga orane memmana. Jadi khusus to iya makkunraie. Ya. Degaga orane memmana. Ya. Ang kasi makkeda nifas to gare lakkainna iyanu. Nah, bicarana nifas, na dena memmana. Asepura biasa maloppo wettanna pajani makkokkoe. Desana mattambu tu korane maloppo bang wettanna. Ya. Bukan hamil namanya. Ya, ya. Jadi ini khusus untuk makkunraie. Siaga ittana iyaro nifas e, maksimal 60 hari. Jadi maksimal yaitu 60 hari, situju-tuju 40 essona, paling cedde 1 jam. Ya, paling cedde 1 jam. Jadi engka tu makkunrai sijammi purana memmana tappa mapaccing. Ya, tapi iye masahoro'e 40 essona biasana. Sehingga Bapak Ibu terutama di makkunraitta, yakko namude nadapi itu 40 essona, yakko mapaccini wajib itu massempajang. Wah, wajib cemme, cemme ya. Napaki massempajang. Dena wajib itaro makkeda gangkapi 40 essona. Seddepa je nadapi 40 essona, nappi siuleng. Nappi 30 essona. Nah. Jadi, yakko mapaccini namu duangngessomi, namu siminggu purata mimmana, yakko mapaccini itu sudah wajib mandi kemudian sholat. Ya. Tapi narekko engka mupa timessu, gangka 60 essona itu masih nifas. Dan masih darah nifas. Tapi narekko naliwenni 60-na, tamani 61 hari, maka hari ke-61 itu, ko pale engka mupa messu taniana darah nifas asenna. Aga mani pale asenna, darah penyakit mani itu, ya, carepa biasa mani. Nah, ipaccing mani bawang, issai mani bawang, de'tona to cemme wajib ko pura cemme wajib pada hari ke-60 itu, Bapak Ibu. Ya, itu. Nah, jadi, kemudian makkeda Nabi, makkeda Imam Syafi'i, "Wa taghtasilul haidu idza tahurat." Cemme wajib itu makkunrai haid e narekko mapaccinni. Wan nufasa'u idza inqata'a damuha. Yatosi, orang-orang yang nifas itu cemme wajib ni narekko mappettuni darana. Nah, itu ya. Ya, ya. Kemudian yang ketiga, nassabari wajib ki cemme yaitu al-mautu. Mateki. Jadi itu ko to mate wajib ki cemme dio. Makanya itu madosa manekki di tasseddi wanua, yakko engka to mate degaga dioi. Nah, makanya itu penting kita pelajari, yagguru iyaro pekkogi caranya dio to matewe. Ya. Ya, jadi, engka sa kelompok-kelompok memandikan jenazah sekarang, tapi pikkoni ko dua tellu to mate. Nah, de naulle pattajeng. Nah, jadi harusnya banyak yang tahu itu caranya. Ya, di Rappang ini sudah ada tim, ya, beberapa tim itu termasuk di timnya Masjid An-Nur itu ada timnya. Ya. Tim memandikan jenazah. Ya. Baik oroane maupun makkunrai. Ya, sudah ada. Ya. Ya, cuma biasanya belum ada seragamnya. Jadi, ko engkana matu seragam, tappa nita, nita, oh, iya, wedding, iya, ila tulungi, gitu ya. Nah, jadi, tapi kanja'na iyaro megaki missengngi, megaki pahang iyaro gaga, sehingga yakko takko engka tau mate, idi wedding bantui. Ya, iya, wedding bantui. Ya. Nah, kemudian, selanjutnya, yang menjadi sebab sehingga wajibki cemme yaitu ad-dukhulu fil Islam. Nah, yakko tamaki selleng. Nah, jadi ero ko engka tau ritu tama mancaji selleng, itu wajib cemme tu. Iya, wajib cemme, wajib dio. Makanya itu, narekko engka tau melo ipaselleng, de jolo isuro dio. Yarega majjenne. Ya, purapi. Tamapi selleng nappa ipagguru dio, yarega yasenna isuro cemme wajib. Nasaba namu cemme wajib sebelum tama selleng, de to nassa cemmena. Nasaba depa nasselleng. Ya, makanya itu kalau ada biasa orang diislamkan, ya, ipaselleng, makkeda, tama siseppi ritu selleng, nappa ipagguru cemme. Nah, terutama cemme wajib. Ya. Ya. Jadi engka haddese makkeda, روى قيس بن عاصم رضي الله عنه أنه أسلم فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل. Aye, Qais bin Asim ini, ya, masuk Islam, isuruh ku Nabitta itu cemme purana ro. Ya. Jadi purapi dio nappa isuruh cemme. Ya, wa itu wajib hukumna. Ya, samagi tentu yaro sebelum-sebelumna dalam keadaan junub atau berhadas besar. Ya, jadi makanya itu wajib isuruh dio. Ya. Nah, kemudian seterusnya, al-janabatu, junnukengngi. Jadi ero wajib cemme tekko junnukengngi. Ya. Aga nassabari najunnukeng tauwe? Ya, pertama, al-jima'u. Iyanatu napapolena ritu jama-jama assalewengenna tauwe. Itu wajib cemme. Nah, ya, jadi yakko napogau iyaro tau ero, wajib tu cemme. Ya. Nah, cuma iyaro perlu ipakanessa makkeda, kega wettunna wajib iyaro cemme tauwe. Nah, jadi iyapa tu nawajib cemme tauwe, yakko betul-betul terjadi iyaro jama-jamangngero. Ya. Yapokko makkeda, lari-larimi koro, jogi-jogimi wiri, apa, pinggir pantaiye, detto na tama dio ko tasi'e, de'na marigaga. Detto to dio ko makkero. Ya, lari-lari bawammi, santai-santai, ya. Ya, di pinggir pantai. Nah, ayamnya ko tappa lengo ittama, itu harus cemme wajib. Nah, jadi aja tapanrasa-rasa aleta makkeda, "Wah, tu cemmeki je nasaba magi, wah, lari-lari anggota, wirinna tasi'e," ya. Nah, iyaro catatanna makkeda selama de' natappalengo nonno tasi'e, ya, makkeda de'na marigaga itu, de'na wajib cemme. Ya, de'na wajib cemme. Ya. Ya, iyarega to makkeda selama de' natama ko kamara'e. Yakko komi pintunna kamare maccule-cule, nah, de'na marigaga tu. Ya, ya. Wedding mo ipahang. Tapahang mo, ya. Ya. Jadi, iyaro, ya. Makkeda Puang Taala, "Wa in kuntum junuban fatahharu." Yakko junukengngi, mesti mappipacciki, betul, mesti cemmeki. Ya. Nah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Izal taqal khitanani wajabal ghuslu wa illam yunzil." Yakko siruntu duae anre piso, wajib cemme namuni de'na pole bosie. Nah, jadi asal siruntu iyaro agaga ero, namu de' naturu bosinna. Ya, ya, namu de' naturu bosinna, tette ritu wajibki cemme. Apalagi ko bosi. Bosi ladde, no, de'na, mesti cemmeki, ya. Ya, itu. Nah, kemudian seterusnya, yang kedua nasabari junnuke tauwe, khurujul mani. Messui ritu manninna tauwe. Jadi ko messu iyaro, baik sengaja ataupun tidak, oroane makkunrai wajib cemme. Ye. Pada mui ri laleng tinrota, iyarega ri wettu pasedditta, talingaki, namessu iyaro gagaero, itu wajib mandi. Nah, jadi namutu matinroki. Nah, apa biasa tu matinroki, mannippi, ya, mannippi sehingga keluar itu air maninya. Ya, ko talingai matu, mesti wajib cemme. Nah, tapi mesti tanrai. Yekko di wettu pasedditta, na de' to gaga marica, itu tidak apa-apa. Ajanna to dio. Nah, iyami narekko ri tempona pasedding, hadirin saya muliakan, wah, marica anggota. Nah, berarti harus mandi wajib yekko makkero ya. Nah, itu ya. Nah, sininna to malebbiki hadir. Mahzuratul janabah. Aga de' nawedding pogau narekko junnukengngi, yarega haddeseke battoaki, marajaki. Ya, pertama, de' naweddikki massempajang. Jadi haram hukumna massempajang tauwe yakko dalam keadaan junub, baik itu ri wettu sempajang parellu, makkotoro sempajang sunnah. Ya. Nah, jadi de' nawedding, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil hatta tagtasilu." Ya, jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, aja maddeppe ri sempajangnge, bettuanna aja massempajang sementara anda itu mabuk, gangka makanja'na fi maparingaratta. Nah, kemudian, aja to ritu ri sesena ko junnukengngi, ya. Jadi ko junnukengngi, de' naweddikki massempajang, bahkan de' naweddikki tama ko masiji'e, ya, gangka ritu purata cemme wajib. Nah, jadi itu penting. Yang kedua, al-muksu fil masjidi. De' naweddikki tama tudang-tudang monro ko laleng masiji'e. Ya. Ya, tapi meskipun ada ulama mengatakan bahwa yakko koki masiji'e monro magguru dan bisa dijamin keamanannya, de'to nacaripai matu masiji'e, ada ulama mengatakan itu sebab termasuk uzur asenna. Ye, wedding mungkin itu lo magguru. Nah, misalnya idi makkunraie, kebetulangngi nadapi wettunna jadwalna majelis taklim, misalnya ko masiji'e. Tapi ada yang haid. Makkedai, yakko ijamin mui aman, de'to nacaripai ro masiji'e, boleh kita hadir untuk belajar. Ya. Iyami narekko de'to gaga tujuanna mattentu, de' naweddikki tuttama ko masiji'e, yakko sementara ki junub, ya, sementara ki haddeseke maraja, gitu. Nah, kemudian seterusnya, at-tawaf, de' naweddikki mattawaf. Nah, yakko junnukengngi, ya. Magi nasaba okkoki lalenna ritu masiji mattawaf. Ya, beda kalau sa'i, kalau sa'i itu kan di luar masjid. Ya, itu na tu nassabari yakko tawaf e harus engka tu jenne'ta napake wedding mattawaf. Nah, de' nawedding mattawaf tauwe ko de'ga jenne'na. Nah, yakko junnukengngi kan de' nassa jenne'e ya. Nah, jadi makanya harus ki cemme wajib jolo, nappa lo asenna mattawaf. Ya. Nah, kemudian nasaba magi makkeda Nabitta, "At-tawafu bil baiti salatun, illa anna Allah abaha fil kalam." Nasaba iyatu tawafu e naseng Nabitta, okko Ka'bah e iyanatu termasuk sempajang. Nah, cuma naseng napalalo Fuangnge mabbicara tauwe. Jadi itu, ya sebenarnya itu ko to mattawafki pada laona sempajangnge. Cuma bedana, weddikki mabbicara ko mattawafki. Iya ko to massempajang na wedding. Nah, jadi ko to massempajang de' nawedding maccurita tauwe. Namu engka penting. Makkeda magani aseta idi ko yolo nasa, ai, massu lodi toi. Magi di nasa, namo iya, makanja mo. Ya, de nawedding. Tapi ko to mattawape, wedding muki maccurita. Keda kegi anggota, segi kuro monri sisa. Nah, siagani, nasa telluni tawape. Itu bisa. Itu kalau kita sementara tawaf. Tapi ko to massempajang, baik sempajang sunat, de nawedding maccurita. Ya, de nawedding maccurita ya. Ya, itu bedanya. Kemudian seterusnya massul mushafi. Ya, ko junukeng tauwe de nawedding gessa Quran. Naseppekko pale guru pangaji. Nah, yakko misalnya sementara haid ni makkunretta, ya, atau junukengi, ya, aga napogau, nangka na gurunna moro mattajeng melo mangaji, makkeda aja na tagessai. Aja tagessa Korangnge ko mappangajiki, yakko pale takko engka sala bacana anak gurutta, aja ni ilalengengngi, itegur bawanni. He, salero, de na bersih yawa, bersih yasei, kero? Ya. Atau tacceddimi huruf iteppu, tania ta, ti. Nah, boleh begitu. Aja tosi tabacang, sasala bacamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. De na cocok ko makkoro, saba sementara haid. Ya. Jadi ko engka makkunrai sementara haid atau junub misalnya, na engka anak gurunna melo mangaji, cukup dia hanya menegur atau nalaleng tacceddimi hurupu, ya, tacceddi hurupu atau dua hurupu. Ya, itu tidak cukup satu kalimat, ya, satu kata. Itu ya. Ya, nah, supaya de tosi nalibur anak gurunna. Apa yakko polena yaro tappattina palibur, siminggu tu siulang libur anak-anak, atau 15 essona libur, nah, napuji sanana. Tapi nalolo bacaan. Ya, itu ya. Kemudian qiraatul Quran. Termasuk de naweddikki mabbaca Quran ko junukengngi atau haidki. Ya. Ya, itu. Jadi, ayenaro passabareng narampe ri gurutta makkeda, ko pole iyaro haruski cemme waji. Insya Allah nanti berikutnya kita akan jelaskan pikkogi lau-launa, ya, pikkogi carana cemme waji tauwe. Ya, karena ini penting. Sebab ko dena to cemme waji, berarti dena saritu pakkasiwiatta, ibadata yang lainnya. Termasuk nak sempajangnge, baca Qurangnge, tawafe dan sebagainya. Ya. Baik, Bapak Ibu, sampai di sini ada persoalan? Ada masalah? Iya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tapi Ustaz, bagaimana misalnya kalau seorang qadi'ah, tapi dia sementara haid, nah, lomba, nah, mende. Ya. Lomba. Iya, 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 betul. Ya, MTQ misalnya, kan? Wah, persis iyaro nadapi wettu natampil, wah, pole to pole. Ya, jadi saya pernah itu dengar bahwa yakko makkero dianggap uzur. Sebab de nawedding ditunda. Ya, kan iku mesti kaukeng. Nah, terpaksa mangaji ya, mangaji. Cuma yakko yobbi'mi lo mangaji botting atau acara-acara tertentu, oh, tentu de nawedding. Nasaba taniana terpaksa ero, Pak, maega mo wedding laingnge. Ya, nasaba labo itu job e. Wah. Wah, jadi yakko acara-acara bangsana ero, de'na nawedding lo mangaji. Ya, de'na wedding lo mangaji. Iyami ro nak makkeda ko persis si kasi nadapi undianna, tampil, wah, pole je, makkeda dianggap uzur. Ya, uzur asenna. Ya. Nah, tapi ko weddingngi, Weddingngi yuragai jolo, Ibu. Ya, misalnya begini. Cemme wajiki jolo. Toh? Nah, nappaki lo mangaji. Nah, ya, kalau mana matu ko puraki mangaji nangka sipole, nah, kita haid situ. Jadi antisipasi jolo. Ya, cemme wajiki jolo. Pada muto narekko engka tau lo umrah atau lo haji, ya. Kebetulan haid. Namelo mattawafo tau e. Ya. Namelo tawafo makkeda, de namarigaga cemme wajiki jolo, nappa lo mattawafo. Tapi tapakanjaki iyaro keamananna iyaro gagaero. Jangan sampai ada yang keluar, ya. Jadi, yuragai jolo, ya, kira-kira ko amanni, ya, mungkin bisa pakai alat, termasuk makkokkoe kan engka pampers tomatoa, ya. Ya, itu bisa digunakan supaya aman. Nah, nappaki lo mangaji. Ya, nappaki lo mangaji. Ya, kan itu tu nasiaga ittana paling lama itu, ya, 7 sampai 10 menit lah. Ya, ko dewasa kan, ya, golongan dewasa. Nah, aman ni ko makkoro, aman ni. Ya, jadi kita mandi wajib dulu, baru tampil. Nah, itu. Nah, itu ya. Ya. Iya, baik. Iya. Bagaimana, Ustaz, hukumnya sembelihan orang yang junub? Oh, sembelihanna, ya, junub ke na gere. Ya, sebenarnya, de'to nasulangi iyaro senna hukumna jenne'na, ya. Asenna hukumna gere'na. Cuma, kurang afdal. Ya, saba kanja'na iyatu ko to majjenne' idi, asenna to maggere', idi to maggere'e mapaccikki, ya. Mala ko wedding engka jenne'ta. Saba itu jenne'e sininna madecengnge, ya, kanja'na majjenne'ki jolo nappa ipugau. Ya. Nah, jadi, yakko engka to maggere sementara junub itu, sah sembelihannya, ya. Cuma kurang afdal, ya, kurang afdal, ya, karena dia dalam keadaan junub, ya, atau dalam keadaan hadas besar, ya, itu. Ya. Baik, Bapak Ibu, kalau sudah tidak ada lagi, ya, saya kira ini dulu yang kita sampaikan di subuh hari ini terkait itu sabab-sababna naccemme wajib tauwe. Insya Allah berikutnya nanti kita akan jelaskan bagaimana sesungguhnya mandi wajib itu dilaksanakan. Ya. Saya kira demikian, terima kasih untuk semuanya. Sehat-sehat kita semua, insya Allah, dan tetap istiqomah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.